La lune de ses mains distraites a laissé choir du haut de l'air son grand éventail à paillettes sur le bleu tapis de la mer. Pour le ravoir, elle se penche, étend son beau bras argenté. Mais l'éventail fuit sa main blanche par le flot qui passe emporté. Au gouffre amer pour te le rendre, lune, j'irais bien me jeter si tu voulais du ciel descendre au ciel, si je pouvais monter. Sur la plage élégante, au sable de velours, que frappent réguliers et calmes les flots lourds, tels que des vers pompeux aux nobles hémistiches, les enfants des baigneurs oisifs, les enfants riches, qui viennent des hôtels voisins et des chalets. La jaquette troussée au-dessus des mollets, court, les pieds dans l'eau, jouant avec la lame. Le rire dans les yeux et le bonheur dans l'âme, sains et superbes sous leurs habits étoffés, et d'un mignon chapeau de matelot coiffé, ces beaux enfants gâtés, ainsi qu'on les appelle, creusent gaiement avec une petite pelle dans le sable fin d'or des canaux et des trous, et ce même océan qui peut, dans son courroux, broyer sur les récifs les grands steamers de cuivre, laisse indulgent aïeul son flot docile suivre le chemin qui lui trace une caprice d'enfant. Ils sont là, l'œil ravi, les cheveux blonds au vent, non loin d'une maman brodant sous son ombrelle, et trouve à coup sûr, chose bien naturelle, que la mère soit si bonne et les amuse ainsi. Soudain, d'autres enfants, pieds nus comme ceux-ci, et laissant monter l'eau sur leurs jambes bien faites, des moussaillons du bord, des pêcheurs de crevettes, passent, le cou tendu sous le poids des paniers, sont les fils des gens du peuple, les derniers, des pauvres, et le sort leur fit rude la vie. Mais ils vont, sérieux, sans un regard d'envie, ces jolies babilles et les plaisirs qu'ils ont. Comme de courageux petits marins qu'ils sont, ils aiment leur métier pénible et salutaire, et ne jalousent point les heureux de la terre, car ils savent combien maternelle est la mer, et que pour eux aussi souffle le vent amer, qui rend robuste et belle, en lui baisant la joue, l'enfance qui travaille et l'enfance qui...